2022 лагьай йисан 10 лагьай октябрь. Адет хьанвайвал, и юкъуз чи миллетдин векилри чеб яшамиш жезвай уьлкведин вири пипӀера лезги чӀалан югъ къейд ийизва. Хайи чӀалан мярекат райондин культурадин кьилин дараматдин гьаятда райондин школьникрин дестеди Седагет Керимовадин «Чун лекьер я» шиир хуралай кӀелунилай башламишна. Райондин культурадин дараматдин фойе суварин йикъаз кутугай къайдада туькӀуьрнава. Ина лезги чӀалан грамматикадин бинеяр ахтармишай алимрин, милли литературада чпин гел тур шаирризни писателриз талукьарнавай шикилрин выставкаяр, аялрин яратмишунин кӀвалин, художественный школадин тербиячийрин алакьунар къалурзавай стендар ва чи писателринни шаиррин ктабрин экспозицияр эцигнава. Гуьгъуьнлай адет хьанвайвал, йикъан мярекатдин иштиракчийри тотальный диктант кхьинунин мярекатда иштиракна. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада, чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел мун ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз, гьич чӀалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав, пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу, ингье, ажуз акур чӀавуз, хур виликна къал акъуддай, кьил виридлай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай, 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чӀалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил виневаз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Зи чанда зи эхир нефес амай кьван, зи лезги чӀал жеда даим мецел зи. Зи чанда зи эхир нефес амай кьван, зи лезги чӀал жеда даим мецел зи. Кьейилани кьилихъ хьурай сурун кьван, лезги чӀалал кхьенвай са гъезел зи. Кьейилани кьилихъ хьурай сурун кьван, лезги чӀалал кхьенвай са гъезел зи. Лезги чӀал зи хайи чӀал, дидедиз заз гайи чӀал, лезги чӀал рикӀин бине, ватан хьиз я заз вине. Лезги чӀал зи хайи чӀал, дидедиз заз гайи чӀал, лезги чӀал рикӀин бине, ватан хьиз я заз вине. Зун лезги я, лезги чӀалал рахада, заз дидеди къамат гьадай аквазва. Къе чи районда адет хьанвайвал, лезги чӀалан югъ кьиле тухузва. И сувариз гьазур хьун яз чи райондин вири идарари чпин хсуси планар кьабулнавай. Абурун бинедаллаз вири райондин 32 мярекатдикай ибарат тир саднавай чӀехи планни. Санлай къачурла, пландин вири мярекатарни кьилиз акъуднава. Къенин юкъуз чи хиве амайди анжах тотальный диктант тухун я. И мурадни кьилиз акъудун патал чун и залда кӀватӀ хьанва. Сувар тебрикдай гаф райондин кьилин заместитель Лацис Абидинович Оруджеваз гузва. Буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу къе чи лезги мярекатдин иштиракчияр. Заз къенин тир еке дидед чӀалан, лезги чӀалан и мярекат къенин юкъуз бархьиз кӀанзава глава муниципального районди чи Саид Мусинович Темирханов патай, депутатрин районного собраниеди, ахпа жуван патай ва администрация коллектив патай. Къуй, гьуьрметлу юлдашар, квез чан сагъвал, агалкьунар хьуй, куьне чи коллективри, чи районди, чи халкьди, и лезги халкьди чи чӀал хуьзвайди. И къенин мярекатдини, чи флешмобдини, и къенин юкъуз и тотальный диктант тухузвай и залдини гьа кӀвалах тестикьарзава. За чухсагъул лугьуз кӀанзава вири и кӀвалахар тухузвай, кьиле тухузвай коллективриз. Гьам образованиеди, культуради, Дом детского творчестводини, музыкальный школади, художественный школайри, еке тир кӀвалахар тухванвай чи школайра, детский садра. Гьелбетда, и кӀвалахар чи телевидениедай къалурзавай, чухсагъул гьабурун коллективдизни, средства массовой информацииди, телевидениеди, газетди, сайтди. Чан сагърай, виридахъ квехъ агалкьунар хьуй. Гьелбетда, им са шумуд йис я, и лезги чӀалан югъ чи глава муниципального районди тестикьарнавай распоряжениедаллаз, постановлениедаллаз и кӀвалах кьиле тухуз. Гьелбетда, еке тир кӀвалахар, инал лагьайвал, 32-далай виниз мярекатар планламишна, гьабур къенин юкъузни кьиле тухвана, гьабурун нетижаярни кьазва. Гьелбетда, регьят кӀвалах туш. Чи аялрал, зегьмет чӀугунвай коллективри, школайри, инал за кьур учрежденийри, гьабурун зегьмет гзаф я. Гьелбетда, кӀваляйни родителрин куьмекни галачиз жезвай туш. Гьелбетда, аялдал заниматься хьана, ганвай заданиедални лезги чӀалан, гьакӀ им гьабурун зегьметни пара я. ГьакӀ им инал атана чи мугьманар, Владик Батманов, чи писателар тир атанва, заз гьабурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава, чан сагърай, гьабурухъ агалкьунар хьуй, и чи са мярекатни, и чи Дагъустанда, Махачкъалада, маса районра ихьтин шаирар рекье авай инсанар атана са вахтунда кьиле физвай туш. Гьелбетда, чи райондин шаирар рекье авай инсанрин, писателрин, гьелбетда, зурба я. Инал алазва чи руководителар тир Марудин Баханович, гьелбетда, гьар йисуз гьада гуьзчивилик кваз еке мярекатар чи районда кьиле физвай, и къенин мярекатдани гьада пайни зурбади я вири коллективарни галаз. Гьелбетда, гьуьрметлу юлдашар, и чи меценатрин, чи гьуьрметлу инсанрин, гьана гзаф зегьмет квай чи депутат Народного собрания Республика Дагъустандин Имам Замдинович Яралиева, вири мярекатра, чи эцигунар чкайра, багълара, аялри тухузвай кӀвалахра ва маса месэлайра гьада лезги чӀалаз иллаки гьада гзаф фикир гузвайди. ГьакӀ им чухсагъул гьахьтин чи инсанриз. Гьана чаз тӀвар кьаз жеда мад инал Алиев, Сулейман Керимоври, Хамбалаеври хизан. Гьихьтин гьар йисуз чи аялриз, чи коллективриз гьихьтин куьмекар гьабурун патай жезватӀа. Чухсагъул лугьуз кӀанзава анал Марат Магомедович Шайдаеваз, чи Цмурда гьихьтин еке дарамат эцигна кьиле физва, гьабурун иштираквал и мярекатдани еке я. ГьакӀ им чавай генани инал библиотекадин руководитель ацукьнава Назина Магомедовна. ГьакӀ им за гьакӀ вирида коллективрин абурун тӀварар кьаз жедач, гьакӀ им квез вирида чухсагъул, чан сагърай, агалкьунар хьуй, сагърай чи лезги чӀал, сагърай чи лезги чил, сагърай чи лезги халкь, сагърай куьн. Мергьеметлувилин Умуд фондунин патай къиметлу пишкешар вахкун патал гаф фондунин директор Велиев Савин Мирзоевичаз гузва. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Къе чна Имам Замдинович Яралиеван фикирдалди, гьадан теклифдалди и районда хьанвай лезги чӀалан югъ, сувар кьуд лагьай сеферда кьиле тухузва. И суварин вилик, малум тирвал, школьникрин арада Седакъет Керимовадин Чун лекьер я лугьудай шиир хуралай кӀелунин конкурс кьиле фена. Къе за а конкурсдин гъалибчидиз, призёрриз, гьакӀни чи райондин хъсан лезги чӀалан муаллимдиз Умуд фондунай сертификатар ва премияр гуда. Алава яз, и йикъан къаршидиз Умуд фондуна къачунва чи шаир Арбен Къардашан 600 ктаб. И ктабарни чна чи халкьдин аялри кӀелун патал йикъара апада библиотекайриз. Заз квез и сувар мубаракиз кӀанзава чи Имам Музамудинович Яралиеван патай, вири чи халкьдиз еке сагъ-саламатвал, агалкьунар, хушбахтвилин уьмуьр хьун чи мурад я. Сагъ хьурай куьн, ихтияр це и грамотаяр гуда. Агакеримова Гуьлпиче, Сийидрин юкьван школа, сад лагьай чка. Ферзилаев Гаджимирзе, Макьарин юкьван школа, кьвед лагьай чка. Бабаева Магидат, Эминхуьруьн юкьван школа, пуд лагьай чка. Лезги чӀалан лап хъсан муаллим Нежведелова Перис Эмировнадиз. Гьуьрметлу юлдашар, гила за квез виридаз чандин сагъвал ва хайи чӀал хуьнин рекье чӀехи агалкьунар хьун кӀанарзава. Къенин чи диктантдин тӀвар я «Халкьдин истеклу алим». Мегьамед Мегьамедович Гьажиев халкьдин къагьриманрин берекат гьасилзавайбурун, руьгьдин девлет ахтармишзавайбурун камаллу тербиячи яз хьана. Ам 1897 лагьай йисуз гилан Мегьарамдхуьруьн райондин Мегьарамдхуьре савадлу хизанда дидедиз хьана ва 1948 лагьай йисуз кечмиш хьана. ТӀебии алакьунар авай гадади агалкьунралди Алкьвадрин медресе, Кьасумхуьруьн мектеб, Дербентда ва Къубада муаллимвилин курсар куьтягьна, хайи хуьруьн советрин школадин муаллимвиле ва заведующийвиле кӀвалахна. 1932 лагьай йисуз Дагъустандин пединститутда, ахпа Москвада аспирантурада кӀелна. Лезгийрикай сифте яз филологиядин илимрин кандидатвилин ва докторвилин дережаяр къазанмишна. Мегьамед Гьажиев илимдиз анжах 20 йисуз къуллугъ ийиз агакьна. И йисара чӀалан, литературадин алемда ада вичин гъил хкӀун тавур са пӀипӀни тунач. ЧӀалан гуьрчегвилел, илимдин деринвилел, методикадинни педагогикадин истемишунар кьилиз акъудунал гьалтайла, чӀалай, литературадай адан ктабрив гекъигиз жедайбур авач лагьайтӀа, ягъалмиш жедач. Алимди урус чӀаланни лезги чӀалан гьар жуьредин са шумуд словарь туькӀуьрна. Мегьамед Гьажиева сифте яз кьве ктабдикай ибарат тир «Лезги чӀалан синтаксис» тӀвар алай монографияр кхьена, фонетикадай, диалектологиядай, морфологиядай, орфографиядай, стилистикадай ва маса терефрай ахтармишунар авуна. Халкьдиз бегьерлу кӀвалах авуналди ада вичин халкьдин патай истеклувални къазанмишна. Адан тӀвар Мегьарамдхуьруьн сад лагьай юкьван школадал ва куьчедал эцигнава.